Assalawma áleykum bárshe-bárshege. Assalawma áleykum. Doslar, házir Jańajap APJ aymaǵınıń, nesi edi? Awıl puqaralar jıyını baslıǵı menen meshitke baratpız. Jańalıq bar, doslar. Damir degen bala. Damir menen bizler sol Qosbergen aǵanıń, atqan aǵanı bilesiz ǵoy, bolnicada jatırǵan. Sol aǵamızǵa, Quda qálese, kolyaska aparıp berejaqpız. Amanlıq bolsa, keyninen arı qaray Taqatashtaǵı gerbish zavodqa barıp qaytamız. Taqatashtaǵı gerbish zavodtan, Quda qálese, amanlıq bolsa, sol gerbishke aqshaların ótirip qaytamız. Amanlıq bolsa, doslar, bizlerdi kúzetiwdi dawam etiń. Házir Jańajaptıń nesi kiyatırıptı. Men awıldaman. Quda qálese, peshkom ketip baratırmız mine. Mine, doslar. Mına biziń awıl. Sonday, doslar. Quda qálese, meshit, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshiti bizlerge usı Qosbergen aǵa ushın ne berejaq, jańa kolyaska berejaq. Kolyaskanı aparıp beremiz, Quda qálese. Jaqsı boladı, sawap boladı. Quda qálese, amanlıq bolsa. Doslar, búgin ustalar kelmey qaldı, sonıń ushın jumısımız ele baslanǵan joq. Hákimiyatqa aytıldı. Endi berse, bergeni, bermese, Seytim aǵalardı kútemiz. Usta izlep atırmız, doslar. Arzanlaw isleytin ustalar bolsa, doslar, xabarlasıń. Arzan isleytin bolıw kerek. Ári-beri pullarǵa qarasıp turıw kerek, doslar. Pullarına qarasıp, ne qılıp islesip turatın ustalar kerek. Amanlıq bolsa. Sonday. Mashinanı satıp jiberip edik. Peshkomǵa qaldıq. Quda qálese, mına panamanı kiyip alıp isleymiz jumıstı. Sol jaqqa barıp, Quda qálese. Quda qálese, baslaymız ǵoy. Hámme zatımız tayın. Amanlıq bolsa. Al, baslandı degen kúnnen kún sanaysızlar, doslar. Quda qálese, rekordtı jańalawǵa háreket qılamız. Mine, doslar, házir Jańajaptıń awıl aqsaqalı keldi. Sonıń menen, Quda qálese, mine ketip baratırmız. Muzıkanı óshirip qoysań. Yo, bismillah rahman rahim. Assalawma áleykum, qalay? Mine, Jańajap puqaralar jıyını aqsaqalı, mine. Eń jas aqsaqal. Saqalları shıqpaǵan el biraq. Quda qálese, búgin jańalıqlarımız kóp. Ustalardan derek joq, biraq mınadan aytasań, jaqın jol bar. Sóytip, waqtıń bolsa, búytemiz. Taqatashqa barıp, gerbish zavodqa. Qashan, búgin be? Awa. Gerbishtiń pulın ótirip qoyayıq. Az jańa zat aparıp taslayıq ǵoy. Aparıp taslaymız. Sóytip, gerbishtiń pulların hám ótirip, bratala. Arqayın bolıp otırayıq dep atpan da. Quda qálese, minekey. Mine, awıl puqaralar jıyını aqsaqalı. Ashkeyt sheshemiz. Basqa panamanı aldıq, minekey. Dalada júretin bolǵannan keyin. Panamasız qap-qara bolıp kettik ǵoy. Húrmetli doslar, mine, Xojeli Pirmeshan baba meshitine keldik. Usı jańaǵı kolyaskanı usı aǵaǵa berejaq. Alla razı bolsın meshitke de. Assalawma áleykum. Áleykum assalam. Xojeli Pirmeshan baba meshiti. Quda qálese, minekey, bizlerge usı Qosbergen aǵanı ushın, sawalıp ketiwi ushın, mine, kolyaska berip atırıptı. Alla razı bolsın. Mına aptashıq. Sportivka ma, bir zat ǵoy. Minekey, doslar, tap-taza kolyaska Qosbergen aǵaǵa, Quda qálese. Amanlıq bolsa. Minekey, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshiti. Doslar, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshitinde remont isleri ketip atır. Kelip yardamlasatın adamlar bolsa, qol kómegin beretin adamlar bolsa, meshitke de járdem berip turıń, doslar. Durıs emes pe, Sali aǵa? Awa, durıs. Eń dayım. Meshitke de, Quda qálese, járdem berip turıń. Remont isleri ketip atır, doslar. Mine, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshitinde remont isleri ketip atsa da, minekey, nelerge, biywa-biysharalarǵa, nelerge, nágiranlarǵa járdem berip atır. Mine, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshitiniń atınan alıp berilip atır, mine, mına. Minekey. Raxmet aytamız. Kelip, Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshitine kómekke keliń, aryaǵında stroyka isleri ketip atır, meshitti keńeytip atır. Durıs emes pe? Kelse, járdem beretinler kelse, meshitke bir gerbish qoysań hám, usı jánnetten bir qasır tayarlaydı eken Alla taala. Mine, doslar. Shuncha waqıt turǵan shıǵadı da. Awa, tap-taza, biraq novıy eken, minekey. Doslar, novıy. Tek hák-pák, remonttıń waqtında hák-pák túsipti da, ha? Húrmetli doslar. Mine, arbashanı ákeyatırıppız. Damir aǵamız benen, aqsaqal menen kettik. Ya, Quday qálese. Assalawma áleykum. Qalaysız, jaqsımısız? Payǵambarımız sallallahu alayhi wa sallamnıń ullı sahabalarınan, tiri waqtında jánnet basharatı berilgen ullı sahabalardan Umar ibn Xattab hám de Abu Bakr razıyallahu anhulerden bolǵan ullı sahabalar hámme waqıt Payǵambar alayhissalam waqtında, onnan keyin hám jaqsı, qayırlı islerdi qılıwda, sadaqalar qılıwda bir-biri menen jarısıp júrer eken. Bir kúni bul haqqında Umar razıyallahu anhudan óziniń hám aytqan gápi bar. Abu Bakr razıyallahu anhu hámme waqıt sadaqa ehsan qılǵanda jasırın qılar edi. Hesh waqıtta áshkar qılmas edi. Men bolsam sadaqanı, ehsandı basqalar hám qılsın degen mániste bunı áshkara qılar edim. Mennen órnek alsın degen mániste men áshkara qılar edim, dedi. Men Madinada bir júdá hám kámbaǵal shańaraqqa hár kúni azanda erte barıp sadaqa ehsan qılıp turar edim. Men oylap júrer edim, men jaqsılıq qılıwda, sadaqa qılıwda hámmeden aldındaman, birinshi orındaman dep júrer edim. Bir kúni barsam, ol shańaraqta ıdıslarında awqat turǵanın kórdim, dedi. Men hayran boldım. Men sóytip úydiń átirapında bul sadaqalardı kim alıp kelip atırǵan eken dep kúzetip turdım, dedi. Qarasam, qaysı kózi menen qarayın, Abu Bakr Sıddıq razıyallahu anhu mennen ótip ketken eken, dedi. Yaǵnıy, ol Umar razıyallahu anhuden burın erte turıp, Abu Bakr razıyallahu anhu bul qayırlı, sawaplı isti ámelge asırıp júrgen eken, dedi. Bir kúni jáne Umar razıyallahu anhu ózi jáne aytıp beredi, bizdi bir kúni sahabalarǵa Payǵambar alayhissalam sadaqa qılıwǵa buyırdı. Payǵambar alayhissalam sadaqaǵa, ehsan qılıwǵa buyırǵan waqtında meniń mal-dáwletim bar edi. Qolımda baylıq bar edi. Men endi sol kúni ant ishtim. Endi búgin endi men Abu Bakrden ozıp ketemen sadaqa ehsan qılıwda dep ishimnen ózim ant ishtim, dedi. Men Payǵambar alayhissalamnıń aldına mal-dúnyamnıń yarımın aparıp, bul nárselerdi sadaqa qıldım degen edim. Payǵambar alayhissalam maǵan, shańaraǵıńa qanshasın qaldırdıń, dedi. Men yarımın qaldırdım, dedi. Sol waqıtta Abu Bakr razıyallahu anhu hám sadaqaların alıp kelgen edi. Abu Bakr razıyallahu anhuǵa Payǵambar alayhissalam, shańaraǵıńa qanshasın qaldırdıń, ey Abu Bakr, degende, men shańaraǵıma tek ǵana Allah taalanı hám onıń Rasulın qaldırdım, degen eken. Sonda Umar razıyallahu anhu, Allah taala Abu Bakrdi mennen aldın bolıwdı, bul sadaqa ehsanda, qayırlı islerdi aldın bolıwdı qálegen eken, dep aytqan eken. Abaylań, abaylań. Ananı jıynaw kerek edi. Yoq, ol jıynalmaydı ol. Áne. Sóytip-sóytip júrip ketesiń, Quday qálese. Quday qálese júrip ketesiz, sóytip-sóytip. Mine, mına. Reanimaciya boladı qayta. Quday qálese. Bir duwa qılıń. Sol ne járdem bergen insanlarǵa bir duwa qılıp beriń. Baxıtları jatpasın, sol járdem berip atırǵan adamlar. Bala-shaǵasınıń ráhátin kórsin. Ámin. Mine, ne qıl deymen, mına, ne bileyim. Júrip ketiwińiz ushın bir járdem berip atır, mine, Quday qálese. Ketiwimiz, sol járdem berip, netip, aytıp jibershi ar jaǵın. Áne, berip atqan eken, bereket tapsın, Qudayım, bala-shaǵası ráhátin kórsin. Hámmesine raxmet aytamız. Hámmesiniń shańaraǵına toy baxıt bolıp kele bersin. Ámin. Ámin. Quday qálese. Hámmesi jaqsı boladı, Quday qálese. Házir gerbishtiń pulın ótirip qaytamız, Quday qálese. Amanlıq bolsa. Gerbishten bári tayın bolayın dep tur. Endi pulın tólep qoya beremiz de. Ay. Keshe shıqtı. Endi jańaǵı. Yaqshı, yaqshı. Ya, boladı, boladı. Yaqshı. Oy, oy. Keshe shıqtıńız. Awa. Bazar kún bolsa da. Bazar kún endi 5 kún boldı ǵoy. He, 5 boladı. Kún, 5. Boladı. Endi kishkene ańsat boladı, bılay-bılay ne qılıp, kóshege shıǵıp, bılay kúndi kórip degendey. Quday qálese. Aralıq qıyın da. Ha. Ey, boladı. Ha, oylap pa edińiz, arbasha ákeledi dep oylamap edińiz, ya? Oylaǵanım joq. Yoq, endi oylaǵanım joq. Sol meshittiń nelerine, xadımlarına raxmet aytıń. Sol meshittegiler berdi. Iltimas qıldıq. Sol Qosbergen aǵa ushın. Quday qálese júrip ketseńiz, Qaysı meshit ekenin aytıp jiberiń. Xojeli rayonı Pirmeshan baba meshiti. Ikram domlaǵa, keyin turıp, jańaǵı Kamıl aǵaǵa, hámmesine Alla razı bolsın, raxmet. Raxmet, bereket tapsın. Tap-taza, novıy. No, tek ana nede turıp shań basıp qalǵan da. Kladovkada qalǵan da. Kladovkada. Novıy, hám ballonların kórdińiz ǵoy, tap-taza. Tapsıramız ba keyin? Júrip ketseńiz, Quday qálese, tapsırıw nesip etkey. Tapsırıw nesip etkey, Quday qálese, júrip ketkeysiz. Kishkentaylar qayaqta? Soramaydı ǵoy, qaytıp beriń dep bunı. Paydalana beriń. Mine, domkomımızdıń ózi, minekey, dám berip, молодец, raxmet. Raxmet. Usta tawılmay atır, bolmasa baslayjaqpız. Ustanıń reti bolmay atır. Aǵayin-tuwǵanlar joq pa? Bos júrgen usta. Ya, mına jerdegi balalar ne qıldı? Mına jerde balalar bar. Zakazı bar eken. Zakazı bar eken olardıń. Keldi. Oń bolsın dep pe? Kórip keteyin. Qońsı balalar ǵoy. Ha, boladı. Cement túsirgen balalar emes pe? Obedi nesine, úyine jaqın degenim edi ǵoy. Quday qálese, endi bir-eki kún kómek beremiz dedi olar hám. Usta bolsa, obedtiń hám ilajı boladı. Obedtiń hám ilajın qılamız, mine. Bir kún mına nemiz, rais berse, bir kún jańaǵı kim edi, járdemshi berse, usta tabıw kerek bolıp tur da, usta. Áytewir, xalqımız beredi ǵoy obedin. Quday qálese. Qoyǵan, kerek waqıt jıyıp berip alasız, azayǵan waqıt. Quday qálese. Taza bári. Endi arqayın, minekey, aydaysız endi, mine. She, yaqshı ma? Yaqshı. Quday qálese. Endi sizge de bir jeńil boladı da, bılay-bılay qozǵaǵanda, ne qılǵanda jaqsı boladı bári. Boladı, jańa gerbish ápergen balanı, sóytip, mına keshe usı jumıstı baslanıwına járdem bergen Imarat stroydıń balaları gerbish áperdi, cement áperdi, tas áperdi, shebin áperdi, qum áperdi. Qala berse, usı balalardan bir duwa qılıń. Júripti qasımda. Bir duwa qılıp beriń, sol jumıstı baslanıp ketiwine sebepshi bolǵan jańaǵı gerbish. Siz aytasız ba? Ayta qoyıń. Keliń, apa, bu jaqqa. Tilekles bolsańız boldı ǵo. Aǵamızdı onsha sóylestirmey-aq qoyayıq. Namaz oqıp úyrenip atqan ekensiz ǵo, ya? Ya? Namaz oqıp úyrenip atqan ekensiz ǵo. Awa, awa. Молодец. Usı balalarǵa raxmet, járdem berip atqan bárine saw bolsın. Ámin. Shańaraǵına baxıt, toy bolsın. Ámin. Bereket tapsın. Ámin. Sizlerge de raxmet, júrgenlerdiń hámmesine. Hámmelerge raxmet, járdem berip atırǵanlarıń. Ámin. Baslanıp atırǵan isler ońınan kelsin. Ámin. Hámmege raxmet. Raxmet, saw bolıń. Sol, bul bizler sebepshimiz. Alla taala bir ne qılıp, bir ıqlaslanǵan shıǵarsız, Alladan tilegen shıǵarsız, Alla taala jiberdi bizlerdi, rası da. Bizlerdiń arqamızdan dep iyterip jibermegende, bizler sebepshi bolıp keldik. O jańa gerbish áperip atqan balalar hám bári siziń nesiybeńiz da o. Siziń nesiybeńiz, solar sebep, arqa sebep, sebepshi berip atır Alla taala. Sonsha bılay-bılay jıynalmaydı, netpeydi jumıs. Bılay-bılay keteyin desem, mınalardı tastap kete almadım. Kim qarasadı? Ashtan-ash qalsa men ketkennen. Mına sırt ellerge. Yaq, ketpeń, ilajı bolsa shu bala-shaǵań qasında bolǵan yaqshı. Sonı awılda eplep júrip em, mınada nege túsip qaldım ǵoy endi. Sonday boldı. Bir-eki márte operaciya bolǵan ekensiz, ya, siz hám, ya? O asqazannan. Asqazannan, ya. Sol aytıp atır kommentariyalarda, bir eki-úsh márte operaciyaǵa tústi, odan keyin sol jay sala almay qaldı dep atır. Sol. Yaqshı, kórsetpey-aq qoyıń, boldı. Aǵa, siz bolmasa ózińiz isleysiz ǵoy sonda. Jas waqtınan kóp qıyınshılıq kórdi dep atırıptı. Endi kórdik endi, adam bilmeydi ol. Awa. Anaw-mınaw dey bermey-aq qoyamız, onı ne qılamız. Awa, túsindim. Kórdik endi, kórgen menen. Boladı. Birinshi klassımda ma anamız ketti, sodan keyin baslandı ǵoy qıyınshılıq. Áy, ǵarrı birew netip, ol, áy, aytatuǵını joq. Kishkentayınan jetim qalǵansız. Jetim qaldıq. Awa, sóytip kóp qıyınshılıq kórgensiz. Onı ayttı. Kommentariyada birew jazdı, sizdi tanıytın adam. Odan operaciyaǵa tústi dedi, talay márte dedi. Sóytip, odan keyin mınanday ahwalǵa túsip qaldı, bolmasa onday kisi emes edi, jaqsı kisi dep aytıp atır. Boladı, aǵa, ne qılsa, házir gerbishtiń pulın tólep qaytamız. Amanlıq bolsa. Aha, saw bolıń. Mine, doslar, Quda qálese, usta kelse boldı, hámme zatımız tayın. Mine, awıldıń aqsaqalı menen júrmiz. Opalka izlep atırmız. Qońsılardan sorap atırmız. Birewler berip turayın dep atır, birewler berip turmayın dep atır degendey. Quda qálese, baslaymız. Doslar, mine, Taqatashta gerbish zavodqa keldik. Mine, gerbish zavod shıǵıp atır. Minekey. Qullas. Ha? Endi qurılajaq imaratımızdıń gerbishiniń pulların tólep kettik. Minekey, usı gerbish zavodtıń iyelerine de raxmet, arzan-arzan túsip-túsip berip atırıptı. Qayır-saqawat ushın, Quda qálese, járdemlerimizdi beremiz dep atır. Raxmet, usı Xojeliniń balaları usı Taqatashqa kelip gerbish zavod ashqan, minekey. Alla razı bolsın. Usı Elbek degen balaǵa, onıń ájaǵası Uluǵbek degenge, Óktem aǵaǵa, hámmesine raxmet, Alla razı bolsın deymiz. Minekey. Alatay aǵanıń balaları. Bir, doslar, bir duwa qılıp qoyıń. Alatay aǵa bir jaqsı insan edi. Alla razı bolsın, balalarına jaqsı balalar tárbiyalaǵan. Áytewir, qayır-saqawat jolında járdem beremiz dep atır, doslar. Raxmet. Alatay aǵanı bir duwa qılıp qoyıń, raxmetli bolıp ketip edi. Mine, húrmetli doslar, búgin Quda qálese нормальный jumıslar qıldıq. Minekey, gerbish zavodqa barıp, gerbishlerdiń aqshasın berip qayttıq. Gerbishtiń aqshasın bergen sponsorımızǵa Alla razı bolsın. Qala berse, usı Qosbergen aǵamızǵa arabasha aparıp berdik. Qala berse, jáne qoshxabarımız bar. Quda qálese, erteńnen baslap fundamentti járdem beretin boldı. Quda qálese, hákimiyatqa shıǵıp edik. Hákimiyattaǵılarǵa raxmet deymiz. Jańaǵı ne beretin boldı bizlerge. Kómekshi beretin boldı, Quda qálese. Sol fundamentti quyıp baslaymız, proektlerimiz tayın. Quda qálese, proektlerimizdi kóresizler. Amanlıq bolsa. Usı, mine, Damir menen birge barıp, búgin jumıslardı pitirdik, mine. Damirge de raxmet. Alla razı bolsın. Saw-salamat bolsın deymiz. Lenin kósheniń basında qalayın. Xullas, doslar, xosh xabar. Amanlıq bolsa, úyimiz baslanadı. Hámmesi sizlerdiń járdemińizde bolıp atır, Quday qálese. Xosh, saw-salamat bolıń. Layk basıp, videolardı tarqatıp jiberiwdi umıtpań. Kaspi Gold, Sberbank kartalarımızǵa biyparq bolmań.